Saluto cara e benvenuti al mio canale, il mio è stato Riccardo Coutinho e oggi mi leggo la prima capitolo del libro La Verbale Senza Agulo, questa varietà di Luis Bucure, li estis verchisto della mezzo della Dudeca y Arcento e questa classica romano della esperanta letteratura. Do ni comenzas. El vivo de la verbala sentagulo, maldeceta episonaro, de Luis Bourquerie. Ni estas gallai, ni usu bone la vivon, char la vivo ne estas longa. Fundamento de Esperanto, Cesaro, Paggio Dudek. Unua episodio. Kiel mi iam estis fervora esperantisto, tutte ne parolante esperanton. Oni ne forgesas facile sian unuan amon. Fundamento esperanto, exerzaro, paggio, dec hoc. Antau la lasta mondmilito, kia mi estis dec ses iara, mi enamigis al bela naivarino. Malfacila fero, mi ne havis grandan sperton pri virinoi, cae plie, si estis laizino de mia fisit instruisto Ranzeso. Ranzeso estis compreneble nur cronomo, quion mia cun lernantoi en la gimnazio donis ali pro similezzo al Egipta mumio illustranta nian libron de historio. Laizino de Ranzeso, multe pli iuna ol li, habis nenion comunan cum mumio. Male, ciam mi racontis sin sur la stuparo au en la strato, la malabarezzo de siai profundai del coltagioi, la galbo de siai suroi, la invitita luligio de siai coxoi, igis minian coran senza alivici, cae mian buscion bati frenese, cae pli giuste dirite, sed ciel vi vidas, ancora nun mi confusigas quia mi pensas pri Lia. Si nomigis Lia. Ha! La blondai haroi de Lia, siai oculoi, siai profumo. Ni salutes nin gentile, ciel normalai narbaroi, sed sia bonan tagon, signoro, igis longai horoi en miai capo, quasau ciela musico. Cai, revante pri sia rideto, pri sia frenda e rigardo, pri sia melodia vocio, mi procantis la diinon Lia en flamai odoi, quivin mi poste cascis inter la pagioin de mia latina vortaro. Iam, post quiam mi restis quelcae tagoi dome pro gri repeto, mia patrino sendis min aceti diversai agioin arsertante che iom da pasado en fresha aero estos bonifica por mia resanicio. Revenante, mi trafis la belan esinon de Ranzeso anta unia domo cae mi supreniris la stuparon malanta usci cun la oculoi fixitai sur la cudrilinio de siai silcai strumpoi. Sur la malpesa printempa robo, nete conturicis sia plena calzonetto, mi do etis amasiganta per sia rigardo tutan provision da felicio por miei postai revoi. Ciam la bella cruro subite haltis antau sia porto, mi iam preter iris al nia supra etaggio, sed si turnis sian angelan visagion al mi cae demandis. Signoro, ciu vi eble habus quelcae minutoi por mi helpi min?
mi ne successas pendigis sola novan curtenon. Mi balbutis cum premiginta gorgion. Yes, signorino, certe mi povas helpi vin. Mi sekvis ŝin en ŝian loĝejon, kie ŝi revis ŝian ebrigan parfumo. Kelkaj libroj sur bretoj en la koridoro memorigis min pri Ranceso, kiu nun instruas miaj samklasanoj. Sed mi tuj forviŝis el mia penso la fisicae conoi necessae al estontae abituriento. Por dedici min alla vivdo della plia agrabla fisicae charmoi della bella Ranses Esino. Stupareto staris antau la fenestro, cae mi proponis per obtusa voce grimpi sur gin, por alcroci la curtena. Ne, iun amico, mi grimpos, dum vi firme tenus la stupareton. Si prenis la curtenan, cae, dum si clopodis fixi gin supre de la fenestro, mi subiti habis antau la oculoi pezzo da paradiso. Pro la revo de la bracoi, sia mallonga robo tirigis gis super la rando de la sicai strumpoi, cae, cian si etendis crudan, por provi equilibre atingi la alian flancon de la fenestro, mi sentis capturnon. Vidante inter la pufa e femuroi de la travidebla blanca stofeton, quium sunur simbole ludis sian rolon de cascilo. Miai manoi doloris, tiel forte mi prenis la stupareton. Atentu, nun mi malsupreniros. Bonvolu doni al mi la manon. Mi versaine aspecti tre confusita, char si regardit min per strangai ium mochemai oculoi, cae, ciam la rusulino stumblis sur la lasta stupo, mi comprenis malgro mia sen espertezzo che la malertaggio de mia bella naibarino esti despli lert, cae mia maldestra mano esti subita captita en la supra parto de sia giartela regiono, dun siai lipoi hazarde trovigis sur mia buscio. Cara leganto, charma legantino, pro la titolo de mia racconto, vi ja attendas malpazienze, che mi parolu al vi pri mia esperantistigio. Mi do ne prescrivo detale cion, cio ocasi sur la lito Ranceso. Nur ciu, che mi unu foie posedis virinon, au pli giuste dirite, che mi estis perfortita de virino. Pri quiu tractato mi sincere ne plendis. Mi conjectas che mia sen espertezzo comence ne contentigis plene mian delogintino. Sed evidente si rabis mian iunan fortichezzo, mia sembrita impetemo, mia sensatigebla scivolezzo, mia ciama pretezzo. Si certe miris pri la miracla efficezzo
de siaj fingraj kaj buŝaj karesoj, ĉar ŝi ĉiufoje ekkriis: "Ha, ne eblas, tio estas ebla. Ve, ni devis disiĝi, kaj post lasta kiso ni promesis kiel eble plej frue revidi nin. Mia panjo riproĉis al mi, ke mi restis tro longe ekstere, sed tre plaĉis al ŝi, ke la freŝa aero tiel bele ruĝiĝis miajn vangojn." Bedaŭrinde, Lia kaj mi baldaŭ spertis, ke nia revido estis malfacila, eĉ ne ebla aero, kvankaŭ ŝi disponis la loĝejon de amikino, kiu antaŭ plurmonata vojaĝo petis ŝin prizorgi ŝiaj floroj. Dumtage mi estis en la gimnazio, samtempe kun Raceso, kaj vespere Lea ne havis kialon por eliri sola el la domo. Ni nur povis, okaze de hazardaj renkontiĝoj sur la ŝtuparo, interŝanĝi rapidajn kisojn, kiuj igis nin ankoraŭ pli malpaciencaj. Freneziga sorto. Fine, mi havis mirindan ideon. Preterpasante la verbalan popol-universitaton, mi legis la vorton vesperkursoj. Ĉu Lia kaj mi ne povis min registrigi per vesperkurso? Sed kia kurso? Matematikon? Geografion? KTP? Mi ja lernis en la gimnazio. Ĥorkanto, gimnastiko, aŭ danca arto verŝajne ne estus konvinkinta Raceso unuflanke kaj miaj gepatroj aliflanke. Restis Esperanto. Mi parolis la aferon kun Lia inter du kisoj sur la ŝtuparo. Ŝi do deklaris al sia edzo, ke ŝi deziras okupi sian libertempon por korespondado kun alilandanoj. Kaj miaj gepatroj aprobis mian intencon lerni la internacian lingvon antaŭ mia partopreno en la venonta ĵamboreo. Tiel ni povis retrovi nin ĉiu mardon kaj ĉiu vendredon vespere en la loĝejo de la forvojaĝinta amikino, kaj dum la kursanoj diligente lernis la 16 regulojn de la fundamento, mia Lia instruis min ĝisfunde pri la 1001 plej rafinita regulo de la volupto, kaj post ĉiu leciono ŝi tenere murmuris al mi: "Carulo, ne forgesu pri verŝi ankaŭ la florojn." Kompreneble estis al ni tute egale, ĉu esperantaj substantivoj finiĝas per u aŭ per as. Ni eĉ ŝerce inventis kelkajn proprajn esprimojn, ekzemple post kiam Lia iam frustris al ni sur la ŝtuparo, ke ŝi ĝojas vespere iri al Esperanto, ni kutimiĝis diri, ke ni iras esperanti. Tiu vorto esperanti sonis do al miaj oreloj kiel amori, kaj post multaj jaroj psikoanalizisto klarigis al mi, ke de tie devenas mia freŭda komplekso ĉiam miksi la internacian lingvon kun erotikaj konceptoj. Tiu feliĉa esperantado estus povinta daŭri ankoraŭ tre longe, se mia patrino ne estus iam dirinta al mi dum la tagmanĝo:
Ĉu vi scias? Hieraŭ mi rakontis sinjorino Flumo. Mi rakontis al ŝi, ke vi lernas Esperanton. Ho, kiel bonŝanca mi estas, ŝi respondis. Dum la pasca ferio ni visitos juna angla esperantistino. Via filo certe povos okupiĝi pri ŝi, montri al ŝi verbalon, niam gotikan katedralon KTP. Ai, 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 mi jesis dirinte, ke mi ja povos interparoli kun la angla fraŭlino, sed pensante, en kiu lingvo? Esitas do veraj esperantistoj, eĉ en Anglujo. Ili forprenu la diabloj. La sekvantan vendredon mi raportis la malbonan novaĵon al lia, kaj ni estis tiel perpleksaj, ke ni ne esperantis kun la kutima plezuro. Mi decidis viziti la gvidanton de la kurso, kies adreson oni donis al mi en la Popoluniversitato. Mi trovis maljunan sinjoron kun verda stelo duonkaŝita sur la blanka barbo. Juna viro, mi miras, ke vi neniam ĉeestis la kurson, kvankam via nomo estas en la listo. Mi pretekstis malsanon kaj klarigis, ke mi deziras nun intensigi la studadon por povi paroli Esperanton tiel flue kiel miaj sanaj kunlernantoj. De sia kadro pendanta sur la muro super verda standardo, iu doktoro Lolo Zamenhof 1859 ĝis 1917 rigardis min kun kuraĝiga mieno malantaŭ sia nazumo. La maljuna instruisto donis al mi kelkajn librojn kaj konsilojn, kaj mi promesis reviziti lin, sed kiam li deklaris: "Juna viro, Esperanto estas mia sola celo en la vivo," mi pensis pri la Esperanto de lia kaj eksplodis per laŭta ridego. Ne povante doni al li freŭdan klarigon de tia malkonvenaĵo, mi atribuis gin al mia giusa malsano. La maljunulo skuis la capon scrublante che estas ja suffice da stranguloi en la movado, cae Lolo Zamenhof 1859 gis 1917 jetis al mi de sia cadro riprochan rigardon. Dum quar semanoi lia kaj mi lernis Esperanton. Tio certe ĝenis mian Esperantadon. Sed kion fari? Ni enkondukis en nian petoladon severan disciplinon. La florojn mi rapide priverŝis, kaj kiam mi alproksimigis palpeman manon al satena femuro aŭ al ronda firma mamo, lia milde repuŝis min. Ne nun, karulo, nur kiam vi estos recitinta al mi la tabelon de la korelativaj vortoj. Kun premitan dentoj mi galopis la seriojn ĉie, ĉion, ĉian, ĉiel, samtempe vorante per la okuloj rozan cicon rezervitan alla bona lernanto. Bona lernanto min effettive declaris la maljuna kursvidanto, kiam mi revisitis lin. Li proponis al mi prutepreni kelkajn librojn el sia biblioteko. Tamen, kiam li vidis inter la kvar elektitaj titoloj la sekretajn sonetojn de iu P. Petneter, li iom ribelis. Ne, juna viro, mi ne scias, ĉu mi rajtas, ĉu vi ne estas tro juna. Tio tiel tiklis mian scivolemon,
che mi ne redonis la libron cae assertis, che mi esta suffice matura, cotopo, dun la maljunulo cerbumis, ciu li raitas, mi rapide dankis cae foriris, ne attendante lololo Zamenhof 1859 gis 1917, quiu fermis la culoi malantau sia nasumo. Lia cae mi povis des pli intense perfectigi nian lernadon, che dum la pasca ferio sia eso forveturis, por ce esti tritagan congresson de fisic instruistoi en la Franza ces urbo. Mi racontis al miei patroi che mi ascolta gruppo tendumos en la arbaro dun tritagoi. Ili ne povis imagi che mi tendumos unu etagion malsupre en la lito de ranzezzo. Ha! Tivi tritagoi, ha! Tivi du noctoi, lia stopis mian stomacon per cevale stecoi cae ruggia vino, por redoni al mi la fortoin ciui si deprenis de mi alimaniare. Dum si queris, mi devis lerni parcere du au tri secreta insonetoi, ciui mi poste recitis al si en la vort proviso cae atingis perfectan harmonion inter peranto cae esperantado. Mi bone memoras esemple pri la recitado de la tridecquina soneto, dum quiu lia per rauca vocio, cum oculoi retornitai pro voluptego, scandis cium antaueniron de mia esperantilo. Palisi, yes, cae babui, yes, cae englui, yes, ha, cara leganto, charma legantino, mi raitas aserti che en mia decesa fit iaro mi farigis bona esperantisto, anco en la fundamenta senso del aborto. Pos la tria tago mi prenis mian tornistron de malantau la noctotablo cae mi reeiris domen. Tie esemple, mi supreniris unu etaggio, vidante min, mia panio ecris, che mi aspectis el cerpita, che mi havas nigrai randoi sur la oculoi, che mi certe al malbone mangis, cae dormis en mia tendo, che la scoltestro ja estas frenesulo, quiu postulas tro de la iunuloi, che la angla esperantistino iam visitis min cae revenos morgau, che por mi montru al si cion montrinda. Cial vi ne contentillas per esperanto astato vagadi tra la arbaro ciel duon sovagiulo? La sequenta tago mi vagi tra la apud urba arbaro con mia nova amichino, Samideanino Daisy. Si estis beleta, rufa, verdocula knabino, quies appena perceptebla angla accento ravis min. Mi estis iam montrinta al si la gotican catedralon, la urbodomon, parton de la museo, la glaciageion Alasco, cae nun amba unicidi sur musco, en ebria odoro de cavallo, tenante cia maneton, mi paradis per miai fresca iconoi della internazia limbo, sed min incitis cia moca maniero correcti miai calcai erraretoin, poste petole, ridedante, cae rigardante min per friponeta oculoi, mi compreneble provis ne sciocchi
tiel senpecan junulinon. Mi attentis la chastan caracteron de miei esprimoi, sed, quien si diris al mi, ne parolu pri la angla lando, sed pri la angla limbo. Santempe, alicete, el sovante al mi sian rosan langon, mi cum ium da spitemon demandis al si. Cara Daisy, ciu en via puritana curso oni instruis vin per la secreta il sonetto de penetre? La cristalla e perlo de sia la cristalla e perlo de sia rido subite silentigis merlon super nia capoi. Daisy al proximigis sia lipoi al mia orelo cae flustris. Soneto tridecesa. Oni gis faras, sed ni... Soneto tridecesa. Oni gis faras, sed ne pri la parolas. Ciu mi recitu plu? Mi ne povis respondi, char reversante sin sur la muscon, si previdis mian visagion al parto de sia corpo, quie si povis facile teni mian capon en la varma tenailon de siai femuroi. En fulmum dauro, mi nur ecvidis sub mia naso verdan pugujeton. Verda estas la coloro de espero, de esperanto, cae ancau de esperantado. Ciu ne charma legantino? Do esta cio por hodiau, mi daurigos la legadon de la libro, char por mi estas tre interesa, cae speciala en mia literaturo, en la esperanta literaturo. Do memoru che mi publicigas du filmoi en dun la semaino. Uno estas en la hispana, cae la lia estas en esperanto. Do atendu la de esperanto, se vine parolas la hispanan. Do, chila revido fartu bone, chila revido.